Ilan man sututulan si ko Khadijah. Paganay akarumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si ko masagi pangarumaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko Khadijah na initumpok o Khadijah. Ginawa niyan si ko agama wallah. Agu initumpok yan sa mga tamok yan sa yamaanan yan na pinggasto niyan na ginawa niyan si ko yamaanan yan na galbak o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagu initumpok yan ng sulang langwan o tamok yan. So Khadijah naisas kanya na pinakamalay tamok sa Makkah. So Khadijah naisas kanya na apong bayong nabay si sa Makkatul Mukarramah. Ugaid nasukya pangarumaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mimbalo isa kanya nabay api nakapobre sa Makkatul Mukarramah sabab sa langon niyang bibus so tamok yan si ikwagama wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ilaman nagyang ko ta kinikoneksyon no Khadijah si iko ginawa niyan si ikwagama masa ayamanan niya natuturugan sa Rasulullah amulon si iko bubun o Khadijah. Nasagyang ko to akatuturugan si iko Rasulullah amulon si iko bubun o Khadijah napagpakaguraw ka sa Khadijah namiyang atatatak aloyan si iko buntalo Rasulullah sa ayad mo kaya sabapan sa kiyapak kanaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya kanaw sa Rasulullah. Sige na, hey Khadijah na ino ka pagpakaguraw. Sige na, ya Rasulullah. Pagpakaguraw ka ko at tigyan. Kapag kami kira ka nagkataling umaamas sa atigo Khadijah. At kablaga ko at tigyan si iko Rasulullah. Kablaga ko ka at tigyan na adarudu pa akan nagkapurtol sa ayamaanan yan. Nakasusuporta ko ka si iko agama. Bai ayamaanan yan nakasasarigan. Bai ayamaanan yan na pagkasuguyan so karuman yan. Si iko ayamaanan yan na dikipikit dawa si iko ayamaanan yan na mga suranga si iko agama. Hey Habibullah. Hey tigyan darudu pa ka na pagkababayan wallah. Badi maparwat tigyan. Asi ko kablaga ko ka patay ako at tigyan nakita piya ko si iko ayamaanan yan na lupa. Nakarangan nakaatigian amarda ka sulawasakan. Na ayabuha malamba na sutulanakan. Na ba di maparwat tigyan na pakikalot na kasukubako. Na sa iko kakalutang ka sa iko kubako at tigyan. Na sa mga tulanakan ng balin ka ayamaanan yan nagasa o mga pano mga saka. Yuto so Khadijah amalay panaguntaman sa iko agama. Nanto na ayamaanan yan na isa kaya tutulanon mga urit na Allah. Si ikon sagyang puto amasa akaga nakapot tayo Khadijah. Na guminiraw kon so Khadijah si iko Rasulullah. Ay darudo pa ka natigyan. Ayamaanan yan na subu Allah. Baka natigyan di mapanganisir ka. O ba kuwatigyan naman na ipatay. O ba kuwatigyan patay na bakang di mapangani. Ayad natigyan akapan ng karakan. Ayad natigyan akapan ng karakan. Na suwatigyan suyamaanan yan. Na imbubungkos ka kumasa at pagampaganay ang makatalingon markaso Jibril alayhi salatu wassalam. Kataon yung sukapan, yan ko to maputi ay pilipata si ikumiyata ya. Nasagyan ko to kaya patayo Khadijah. Sagyan ko to kaya patayo Khadijah. Namgitod ni pinggulaw Rasulullah. Sagyan ko to kaya riguun na kiyayat. Suwayamaanan yan na imbubungkos o Rasulullah o pagampaganay akya pagkataling umono Jibril kayamaanan yan na rondan na ayamaanan yan na kapan no Rasulullah suwayamaanan yan na karmanan a Khadijah sagyang ko to akyang isanan sagyang ko to akya kaya sagyang ko to imbubungkos o Rasulullah na miyakataling umaso Jibril alayhi salatu wassalam tiga na ya Jibril iman to atigyan na susuguna ko o Allah ay sampaya karaka aswatigyan sukya patayo Khadijah adarudu pa o Rasulullah na iman tuwatigyan napaka-awid nako wallahu subhanahu wa ta'ala sa kapan apun si iko surga ay kapan si iko karumang ka Khadijah ino tumapang gulaw aso ini kapan si iko Khadijah na pun si iko surga na sabab ako kinitumpok yan si iko agama agyang kaya ayamaanan yan nalitan iti kurmasyan mga oret ng Allah subhanahu wa ta'ala na miya panutul aso Khadijah na kafani miya ka dua kapan yan ini kapanon so yamaanan yan na ikukukus o Rasulullah na kagya ko mikapanon na ini kapanon pamanagyang ko to ayamaanan yan na punsi iko surga nagyuti sabab mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala apo panutulan yung si iko mga darudog payo o mitumpo ko siran si iko agama nagyutod niya yamaanan yan nagkulaw layran agkapakay amang gulaw la ayamaanan yan naditano ayamaanan yan
Damaylay sagyang ko to amasa napakikapan man wallah sumanga darudupat tanong sa kapan apo iku surga mapia sa katano pan nasa ramit tom pagtanong sa ikuyamanan yan na agama agyuto supirma sa Nabi sallallahu alaihi wasallam gyuto sabab payamanan ni napiniatan tanong langon ayaw giyang kaalam ba kawiyaw tanong namit tom pag sa iku agama tanong agama Islam saya sayang buto man mersab subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bi rahmatika ya arhamar rahimin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah